tästä maniguini ei usu, kuin ne hetket on niin helgeet. Oma vaiksel häälel vesta, et end veidike killa tuaks lasta saaks. Saja teine on mul kaelas, saja teine, saad sa aru, saja teine.
tõsta, ma nii kui nii ei usu, kuid need hetked on nii helged. Oma vaiksel häälel vesta, et end veidike killedvaks lasta saaks. Saja teine on mul kaelas, saja teine, saad sa aru, saja teine. Oleks asitõendid selged või kui süüma võtaks omaks, oleks kogu paugu kaja juba ammu haihtunud õhku ja mu hindamatud kondid oleks ammu juba saanud kodumaaks. Vaata, Špakov juba magab, mis tal viga, istub ära oma kümme ja kui koju saab, toob labida ja raha kaevab välja. Mõni teine ainult poole eest, sest papist istuks kogu perega. Kuid kui minu saavad kinni, siis on krõška, siis ei aita mingid nalja. Saja teine on mul kaelas, saad sa aru, saja teine aga lõpeb perega. Aga sina ära sure, ole mees ja istu ära oma kolmeke. Olin 62. päris poisike, kui kolmekese sain. Hiljem 72. siis kui 7 sain, en tahtsin üles puua. Aga praegu on see köömes, saja teine on mul kaelas, saja teisega, kuid iialgi ei tea, kas homset päeva näha võin. Mulle ennusta, et peatselt pärast pühi saan amnesti aga välja. Ja et lennujaama puhvetis saan tuttavaks malladnallesega.